Oh lupa, berapa? Saya sudah bilang, Mas. Assalamualaikum dulur. Oke teman-teman, saat ini kita sudah sampai di Curug Cibeureum. Curug Cibeurem. Ini termasuknya curug yang ketiga ya? Curug yang ketiga. Ya, memang kebetulan untuk curug yang 1 dan 2-nya memang itu lagi rame banget. Jadi kita untuk pengambilannya di curug yang ketiga. Tempatnya sih lebih hidden gitu ya, kalau bahasa Inggrisnya hidden. Lebih tersembunyi lah. Oke. Pokoknya mantap. Yuk kita lanjut lagi perjalanan kita. Ya, assalamualaikum. Oke teman-teman, kita sekarang berada di Telaga Biru. Telaga Biru. Ya, Telaga Birunya ini berada di kaki gunung Gede Pangrango. Nah, ini jadi sebelum kalian ke Curug Cibeureum, kalian bisa mampir dulu ke Telaga Biru. Ya, Untuk foto-foto atau untuk ya sejenak istirahat lah sebelum menuju ke Curug Cibeureum. biasanya mungkin kalau hari cerah air ini akan terlihat sangat biru karena sedang mendung ya, cuacanya juga hujan, jadi ya agak hijau. Sekian. Yuk kita lanjut lagi perjalanan kita. Try to play it cool, baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around, acting brand new. I ain't trying to tell you what to do, but try to play it cool, baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you